ntaw khatni Khrista ratryan guay khou aniu rui nthuihmei sw diu khang. Kalum di khou. He kaipouc nana Khrista rui maansei sw the twmei tingkauh baanchara latdyn khou rui thayna bammei, aniu rui karam ryanra khatni cross paan khou rui Poubauhmei ringcthau datmei hym khou guang tang khang, aniu lungc khou Poubauhmei na zauzian bulu twna nai e. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei khou hymdaihmei sw kan diu. He Aravguangc, ai rui nang ta kalum e, nang ta alung kapwm rui nchian e, ata damcloumei, ata nang tuang phuamling khou kagutloumei, khatni tat kamei zingbangc khou ata galou bi zaeng khou rui nang ta thuanc ku e. Ai rui ataanv kapwm asei nang khou tiipat re. Nang rui ningmei nthanmei theilayna taanv guay hei talou khang. Luan khou rui khatni simei kathuic khou rui, nang tuang zauzian tei khou khatni ta nzianmei kaguayna khou kaganv kathuic naimei swlou o. Amen. Poubauhmei ravsuai, nang guang khatni guang kan diu, tingkauh kumna kandih khatni nang rui nimei sw kan diu. Tingmik kathuic aniu tuang tei tu se aniu khang tiilou o, khatni aniu khou loumei ta aniu rui kaloumei kumna, aniu rui kaloumei guay khatni kuaklou o, khatni aniu ta nthanmei khou rui sangzaylou riu, kummei tiki simei khou rui. Lwmmei ravsuai, nang khou khatni nthanmei nchumhmei guayna, Catholic phuling tiilou bammei ta ai rui lwm tima lwm the. Kalam thu nang hei nchumhmei kiu di the, mi guay hei nang khou tirialou ngam the. Machutmei ravsuai, Ravguangc kangamei ram gay khou khatni nang rui run guay khou ai rui ngalou the. Ai rui anunc guay kuaklou khang lwm e, khatni nkhavloumei nang zauzian le, ringcsuangmei panty, Poubauhmei guloumeipu Jisu Khrista paan khou rui laatow khang machut e. Nzianmei ravsuai, kalam thu nang hei gayna purimei, nang ta nzianmei zaeng rui, He Ruy Mariam, Nthanmei Pui Mariam, Ravguangc pui naumei nunc, aniu khang ntaw khatni aniu rui theihmei kaganv khou huayneylou o. Amen. Nthanmei Mariam, Ravguangc latdanv ruh akhatmei, kaneimei, kathumhmei, padeihmei, panguhmei, charukmei, chaneimei, tachatmei, chakumei, ruhmei. Phuamling latdanv charuk akhatmei, kaneimei, kathumhmei, padeihmei, panguhmei, charukmei. Ravchap tanluan chanei, diluk ti tiiloumei, Nthanmei Eucharist, lunghlaic datmei, naumei khou thou teimei, ravchap muh tiswloumei, ngau suanmei. Aniu tuang baanchara khou huayneymei ravsuai. Ravguangc zauzian khou rui ta lwmlou bammei, ata tiigalou, galou, khatni tiduklou, khatni sangzaylou o. Amen. Poubauhmei, aniu ta suaihiamlou o, khatni simei khou rui kalou o, khatni takmei guay ta Ravguangc zauzian paan khou rui sw. He Khristianmei nunc ta nkhavloumeipui Mariam. Hello. Kumna tau thu morning prayer tei luailou kan the, khwang chakiu makhai khou e thei, aniu guay tuang bishop tei gang tangna bam the, pinzaeng khou ruina tat thau kana ka the twmei hei kumna information hei gang bam the. Khwang chakiu makhai kai kani thei, reception of the Archbishop at Muitau by men folk. Kumna gaymei nunc, pu guay tei Muitau aniu guay tuang gate deng tei gang khwan bam the. Kaniw guay ruina huay kau kai kani thei, hei pi tuang tau deng khou huay kau gut puni. Kau gut taanv kani thei, huay kaumei guay tei, hei pi tuang choir zat tu hei bamlou dat kan the. Kum dat kani thei, lu akhat nai puni, Great is thy faithfulness twna aniu guay tuang theme. Sei hei theme, aniu guay tuang theme khou tei lu akhat nai puni, kummei thei, Unveiling and Blessing of the Jubilee Monolith by Most Reverend Doctor Linus Neli, DD, Archbishop of Imphal, kamei ruina aniu guay tuang Jubilee tau hei lan patlou puni. Mi tang e thei Gospel palounamei Matthew 16:13 to 20. Mi tei Father Emmanuel Kamei SDB kamei ruina kumna palou puni. Hei tei Mass kahouh mak khou information hei katina chamdalou padiu khang tithaylou pu tuang the. Kaluai dana tithay e. Mass kahouh mak khou, chakhwang swmei fathers nunc, sisters nunc, hu biak thangc hei dungclou kani thei, nam nam thangc gangmei catechist nunc, pastors nunc, cheering catechist nunc, nangniw guay hei bengmei, chair bengmei phey gumloumei khou hei gut dungclou pu o twmei hei thay bammei tuang the. Mi tang khou, kaikhun khou khatni kailuang khou rui mi ta kamei lu nunc thei dungclou puni. Mi tang kani thei, nam nam thangc gangmei invitees nunc, guest nangniw guay tei chakhwang swna meic lun tuang thei khou tei dungclou pu tho twmei hei tithay bammei tuang the. Kaluai dini thay e, nam nam thangc ruina invite swlou tina, kawlou tina, catechist nunc khatni fathers, sisters nunc, nangniw guay ti hei, hei pi tuang chamdalamei bam khou hei, chair bengmei khou hei gut dungclou pu o twmei hei tithay bammei tuang the. Tat gut pa khou, bai zat thu, chair bengmei nunc nai punimei khou tei dungclou pu o twmei hei tithay bammei tuang the. Catechist nunc, pastors nunc, nangniw guay hei gang bam khwan e thei khatni gang bam pu e thei, chair bengmei khou hei gang dungclou o khatni occupy swlou pu o twmei hei tithay bammei tuang the. Khamhmei swna information hei tithaylou dat ni e twmei thu, kaikhun kaikhun khou, choir dungc lana kaikhun kaikhun khou bamloumei nai pu e thei, pui nunc tei gay thu how mak ge. Kaikhun kaikhun khou dungc lana, meimei tei khatni bam bam pu e thei, gang tang makpui tuang nai e thei, cheng kak khou ta bam puni, phey kamv tei katummeimei lungc khou guanglou o, choir bam khou hei guang dungclou pu o twmei hei tithayna bammei tuang the. Chamdanvmei swna, aniu guay tuang bishop gang mak khou chamdanvmei swna, lu akhat kanei kathumh hei kumna swan bam puni, gang kanei thei, pu nunc guay tw nina mui taw, gate deng tw nina, huay ta kau kei puni the. 420. Zingbangc ni kalan ni cho, kai puni cho, lwmna chamdanv bam khou. Kapeng kazaeng ta bammei, CYO khatni tumei meicpui nunc. Kapeng kazaeng bam khwan ni thei, hei pi tuang choir bam hei kadungclou padiu khang zaenghuay bammei tuang the. CYO khatni pui guay, pu guay thu huay kauh khang ta ka the. CYO khatni pui guay ti hei, hei pi tuang choir arrange swloumei ganv khou bam khou hei kadungclou pu twmei hei thei bammei tuang the. Number 426, 426. Hello. Mi bam hei, armbo hamei thei armchair khou hei, choir suanmei kazauhmei langna kadungclou pu o. Aniu e thei choir suan khang twna thow ding bam khou, pharak ta bam pui zaeng khou ruina mei tuang information ni thei bammei tuang e. Chair khou hengmei lang hamei thei armchair hu khou lou bammei tuang khou hei choir kazauhmei na dungclou pu o twmei hei tithay bammei tuang the. Aniu choir suan ni pui zaeng khou ruina. Lu suan tan tan bam khou. Bang sw bammei rap khatna remind swlou ni e, bam bammei guay. Nangniw guay tuang phone tei silent mode khou ramh mak ge thei, flight mode khou lou pu o twmei hei request sw bam tuang e. Duipui tiluang tamlou. Aniu bishop bam khou, mass kai bam khang khou, mei tei program kai bam khou, disturb twmei tei nailou mak khang tiswlou pu o. Meic guayna tuang cooperation khou tiilou khou ruina hei pi tuang program hei success sw khang de kum zaeng khou ruina sa bammei ti hei tarai taraina laaloumei, laalou mana gayna talou pu o twmei request hei tithay bam tuang e. Duipui tiluang tamlou. Abumaengh ta paap rui zing khou. Thiammei tanc guang pu khou. Kaipouc rui chuzaenghmei tiilou. Duipui tiluang tamlou. Duipui tiluang tamlou. Duipui tiluang tamlou. Jisu ana bam khou. Simei ta ping lak khe. Duipui tiluang tamlou. Achang khou pingmei nai sini. Ai Jisu le bam ni. Karamzian khou ata lou ni. Duipui tiluang tamlou. Duipui tiluang tamlou. Duipui tiluang tamlou. Jisu ana bam khou. Simei ta ping lak khe. Duipui tiluang tamlou. Jisu apanty luaipui nung. Nang guangcdic zuan pu khou. Nang rui ata zaylou puni. Duidai tiluang tamlou. Duipui tiluang tamlou. Duipui tiluang tamlou. Jisu ana bam khou. Simei ta ping lak khe. Duipui tiluang tamlou. Number 427, 427. kum puni twmei lianlou mak ge. Thay puni ndauhloupui nungc kiu. Thay ni ndauhloupui nungc kiu. Niw kata lui ni, niw kata lui ni. Kalun kahak kiu niw how ni. Zauzian riu tei gaanc chui bam the. Ravguangc ta how puni the. Tingkauh riu tei gaanc pat pwkhou. How puni the kaipouc ta. Zianmei thiu thau niw Ravguangc na di the. Niw khou kum puni twmei lianlou mak ge. Thay puni ndauhloupui nungc kiu. Thay ni ndauhloupui nungc kiu. Niw kata lui ni, niw kata lui ni. Kalun kahak kiu niw how ni. Kangam rui niw ta tiguatlou. Kalun tei aniu phungc ni. Khrista tuang latryan paan khou rui. Kahym ta leila puni. Zianmei thiu thau niw Ravguangc na di the. Niw khou kum puni twmei lianlou mak ge. Thay puni ndauhloupui nungc kiu. Thay ni ndauhloupui nungc kiu. Niw kata lui ni, niw kata lui ni. Kalun kahak kiu niw how ni. Aniu guay tuang bishop tei Kumla Thabi hian gut the twna pou sw the. Kadai swna pu guay, guay kau kai nimei guay tei chamdalou padiu khang, khatni kage naimei guay tei chamdalou padiu khang ni design huay bammei tuang the. Pu guay mui tau thu bammei tei ready swlou pat tho, aniu guay tuang bishop hei tang nina bam the. Number 429, 429. Kumna lu suan bam khwan sini information hei church lungc khou hamei ta hall lungc khou gutmei lang hei flight mode hei loulou pu o, ramh mak ge thei silent mode khou loulou pu o. Aniu guay tuang service hei mass kahou pakhou disturb sw makmei tei gay makpui zaeng khou ruina chakhwang swmei guang bam gaymei hall lungc khou bammei guay hei silent mode khamei thei flight mode khou hei loulou pu o twmei hei zaeng huay bammei tuang the. Tingsaeng gaanhmei kaithangc rui aniu ta kamei thoulou e. Duipangmei buang zauc bam khang nangmei bungc tei daanc gaanv chui o. Tiganna kano dui tei sansimei rungc khou dungmei ta nangmei riu rui kanuh e. Paap tuang zingbangc hei zing bam the. Tingpuan zing khwan ranv guang the. Lakmei nunc machutna phangc bam. Duipang khou mei riu khang rui nangmei bungc tei daanc gaanv chui o. Tiganna kano dui tei sansimei rungc khou dungmei ta nangmei riu rui kanuh e. Nangmei bungc tamh taanv chui la tho. Tingpuan zing akhangmei nunc rungc thak bam guang khang karam bam. kaniw ma nuh e. Nang mei bungc tei danc ganv chui o. Tigana kano dui tei. Sansimei rungc khou dungcmei ta. Nang mei riu rui kanuh e. Number 430, 400. Kumna lu suan mak hui khou information akhatna tithaylou dat ni e, twmei thu, aniu offertory khang puat phungc gang nimei guay khou tei kadai swna tithaylou ni e. Aniu guay tuang puat hei offertory hei phungc gang tang ni thei, Bishop tuang suaihiam laatow kani thei, kaboulou kani thei, puat hei nangniw guay tuang offertory hei church ma khou hei, kamei ta church veranda khou hei padungclou dat pu o twmei hei thay bammei tuang the. Kadai swna offertory phungc guang nimei guay khang ta themei hei Bishop tuang suaihiam nang pi khou kaboulou tang kani thei, church veranda khou tei padungclou pu o twmei hei kumna tithay bammei tuang the. Ryanra lakna bam gay the. Zing khou bammei khang gatmei phungc guang tio. Ryanra lungc tii neihla tio. Ata piulou o. Pu guay tei, mui taw tha bammei tei, part 2 tang the, aniu guay tuang Bishop hei. Part 2 hei tangna bam the. Kummei zaeng khou ruina huay kaw namei tei khatni badge thian namei kaguay tei ready swlou pa tho. Pu swmei kaguay mui taw tha bammei tei, aniu guay tuang Bishop ta thuanriu khang khatni ariu khang twmei ta chamdalouna, huay kaw namei le khatni badge thian namei tei chamdalou pa tho twmei hei thay bammei tuang the. He guloumeipu, asei gaanvsa khang suaihiam phungc guang khang. Khrista le kazauzian pri raclou tio. Karam kuaklou tuang cham tei, nang lung lung khou karam gay luang rian o. Meic nunc kakhou lwm puni. Ata piulou o. Suaihiam phungc guang khang. Jisu ram gay akhou how diu. Ata piulou o. He guloumeipu, asei gaanvsa khang suaihiam phungc guang khang. Nang rui laatowmei kum, kakum nang ni zian thay o. Suanmei nunc ta khalou thaymei sw o. Nang tow taanc chuyna taanc o. Ata piulou o. Suaihiam phungc guang khang. Jisu ram gay akhou how diu. Ata piulou o. He guloumeipu, asei gaanvsa khang suaihiam phungc guang khang. Aniu guay tuang Bishop hei, huay kau kaina duang kailou kani thei, gate lungc kata gutlou kani thei, aniu guay chakhwang swmei le kazauhna how dinglou padiu khang huna information ni thei pui patuang the. Huay hei kau gut ngana aniu guay tuang tau deng khou kau gutlou puni. Huay kauloumei lang tei choir kazauh pui e thei, choir bam khou dungclou puni. Kummei thei, lu akhat swan nimei lang tei choir khou paiduanglou dat kani the. Tei, lan pat mak khou aniu guay ruina taw zat tu hei, aniu guay tuang zauc hei ganlilou khang the the. Kumlou kani thei aniu guay tuang bishop, chakhwang swmei bishop ruina ribbon taw tei lan patlou kani thei, ban hulou khang ni the. Hu nei ta thay bammei tuang the. Music sinmei tei theme song Great Is Thy Faithfulness twmei tei hei chamdalou padiu khang ni, kumna hu ni thay bammei tuang the. Tei lan pat mak khou mei lu ta swan rey puni. Theme song khou kazauhmei lang tei, meic tuang ruak khou gudungclou pudi khang hu ni thay bam e. Theme song, Nang hei dai e twmei ta aniu guay tuang leaflet khou naimei tei meic guay nina zauc chamlou pudi khang ni thay bammei tuang the. Meic guayna swan chamlou khang khatni thaymei lang swan chamlou nuh de. Zauclou padiu khang leaflet number, page number 11 kha tei theme song hei nai puni. Aniu guay tuang tau, Jubilee tau hei lan pat mak khou hei pei tuang lu tei swan rey puni de the. Mei thei tau hei lan pat khang, Nang hei dai e, suai zat mak ge twmei tei leaflet number tu mak khe tiki page 11 khou tei zauc chamlou puni the. Aniu guay tuang bishop hei chakhwang swmei bishop, Most Reverend Doctor Linus Nili, DD, Archbishop of Imphal, twmei tei gutangna bam the. Mui tau kha ruina, pu guay ruina chakhwang swna kata duang kaimei hei, huay ruina duang kai puni. Huay ruina duang kai tang kani thei, chakhwang lwn phungna aniu guay tuang bam bam khou tei thau dinglou khang ni the. Huay kauna tau deng ta duang duang kalou kani thei, choir khou kazauhmei lang tei kabam kabam khou choir bam khou gang dungcna suanlou puni, tau deng khou tei gang rakna khe. Choir bam khou tei meic bam meic bam khou thau dingna suanlou khang ni the mei lu tei. Great is thy faithfulness twmei ti hei. Bishop hei tauh daeng khou gang tanglou kan ni thei, meic guayna tauh zat tu tei, meic zauh, meic zauh puan kanlihlou khang di the. Tauh zat tu tei zauclou pu e thei, aniu guay ruina tauh hei lan patlou kan ni thei, baanv hu chamlou kho, twmei hei thay bam kaniw khang hu ni thay bammei tuang the. Aniu guay tuang bishop, chakhwang swmei bishop hei kai tang bam the, khatni gate lungc agut khang chaeng kamv hei tat bam the. Pu guay ruina chakhwang swna, kata chakhwang swn, kachakhwang lwn phungcna, huay hei kauna duangc kei puni, duangc keimei ganv khou, meic bam, meic bam khou tanglou kan ni thei, chakhwang lwn phungcna, meic bam, meic bam khou ta dingthaulou pu o, twmei hei zaenghuayna kau bammei tuang the. Hello, check. Fathers nunc khatni sisters nunc ruina bishop le khatni kailuangmei guay huay kauhmei le duangc gut puni. Meic bam, meic bam khou dungclou kan ni thei, khatni Sunday school student nangniw guay tini chamdalou pu tho. Entrance khou lamh gut nimei tini chamdalou pu diu khang ni zaenghuay pu tuang the. Choir khou kazauhmei lang tini, nang bam, nang bam chana dungc kailou puni khang. Tithay ta dat bammei tuang the. Aniu guay tuang bishop hei kai tang nina bam the, gate mun khou kai tang nina bam the. Delegates guay khang badge thiat khang tana ni volunteers swna tiiloumei khang tini, taw hei choir swan nimei kazauh e pu e thei, nang bam, nang bam khou, nang luak, nang luak ta gudungclou pu diu khang ni tithay bammei tuang the. Badge thiat mamei delegates guay khang khatni invitees guay khang badge thiat bammei guay tini, nang bam, nang bam khou choir swan khang gudungclou pu tho twmei hei tithayna bammei tuang the. Kailuangmei ruina chakhwang swna, aniu guay tuang bishop tei hei kauna khatni chakhwang sw kai bam the. Kumna gate kai tanglou kan ni thei, chakhwang lwn phungcna, aniu guay tuang bam bam khou ruina thau dinglou pu diu khang ni, delegates guay khatni invitees guay khatni hu ni tithay bammei tuang the. Zaenghuay ta datna kau bammei tuang the. Aniu guay tuang Bishop, Most Reverend Doctor Linus Nili, DD, Archbishop of Imphal hei, aniu guay tuang Jubilee Hall hei tang nina bam the. Dingna bam bammei tei how pwkhou ding makmei nai puni, aniu guay tuang gate khou katanglou kan ni thei thau dingna chakhwang swlou pat di khatni kumna zaenghuay bammei tuang the. Saint Francis Xavier Catholic Church mei pu guay le, fathers nunc, sisters nunc, khatni catechist nunc kasek ruina, parish priest kaniw guay ruina, aniu guay tuang chakhwang swmei bishop ti hei ariu khang khatni duang guayna escort sw kei the. Kaniw guay ti hei chakhwang swmei le kazauhna, aniu guay tuang bam bam khou dingthauloumei le kazauhna. Hello, check. Hello. Tau thu, aniu guay tuang, aniu guay rui chakhwang swmei Bishop tei guang tangna bam the. Kumna tau hei lu akhat nai puni, hymn akhat nai puni, Great is Thy Faithfulness. Mi tang kani thei, Unveiling and Blessing of the Jubilee Monolith by Most Reverend Dr. Linus Nili, DD, Archbishop of Imphal twmei ta nai puni. Mi tang kani thei, Gospel, Matthew ruina hymei, chapter 16, verses 13 to 20 nai puni. Mei tei palou nimei ruina Reverend Father Emmanuel Kamei, SDB kamei ruina palou puni. Kumna tau hei, huay kauhmei guay tei, nang tuang, nang tuang ruak, Great is Thy Faithfulness twmei thei, nang hei suaizat mak ge twmei lu tei kazauhmei guay tei salou kani thei, ready swlou kani thei, kumna khou tei salou nuh the. Leaflet number 11. Nang hei suaizat mak ge. Leaflet page number 11. So now we have Unveiling and Blessing of the Jubilee Monolith by His Grace Most Reverend Dr. Linus Nili, DD, Archbishop of Imphal. Cross lun, Pu, Kanac khatni Mei Nthanmei zanc khou. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Let us be sorry for our sins. And we are going to begin the Jubilee celebration by blessing of this monolith. We ask the Lord to forgive us our sins. Poubauhmei zauzianlou o. Poubauhmei zauzianlou o. Khrista zauzianlou o. Khrista zauzianlou o. Poubauhmei zauzianlou o. Poubauhmei zauzianlou o. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us read from the Gospel. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanglou diu. Nang khou ni bam kandiu. Mi nthanmei Gospel hei Mathi rui hi bi theilayna palou pi tuang e. Poubauhmei, nang hymdaih kandiu. Ntaw Jisu rui Caesarea Philippi ram khou guang khou, meic nunc rui, Meic Nac Mpouh ta thow e twna sa bo, twna kamei rui kaziap nunc khou than the. Khoutei kaniw rui sa the, Meic gaanvsaekc rui duicluploumei John, tiki baihmei gaanvsaekc nunc rui Elijah, baihmei gaanvsaekc rui Jeremiah, ramh e thei muhzwng akhat re twna sa the. Kamei rui kaniw khou sa the, Tiki nangniw rui thow ata thow e twna sa tu cho? Simon Peter rui daw the, Nang thu ringhmei Ravguangc Nac Mpouh Messiah kiu e. Khoutei Jisu rui kakhou sa the, Jona Nac Mpouh Simon, nang sangay e. Kalam thu, nang khou ndauhloumei hei zeipum zanpum khou rui ramh e, tiki tingkauh thangc bammei Apu rui e. Ai rui nang khou samei e, nang hei Peter the, mi tawdai ruc khou hei atuang phuamling kasiamh thau puni. Kumna taruai raengkat rui mi ti hei ngam dat lak khe. Tingkauh guangcdic tuang khamtaanv ai rui nang khou tiilou puni. Kumna nang rui kandih khou tabui puni mbangmei tei tingkauh thangc ni mbanglou puni. Khatni nang rui kandih khou tabui puni laanloumei tei tingkauh thangc ni laanlou puni. Khoutei kamei hei Messiah e twmei meic gaanv khatna khou sini salou mak khang kaziap nunc khou tanna salou the. Nthanmei tuang gaychamv kiu the. Kandiu. Kalum di kho. Almighty and ever-living God, Father of our Lord Jesus Christ and our loving Father, today we recall the profession of faith declared by Peter, the apostle of Jesus. And today we recall also our pioneers who have professed the same faith in you 50 years ago, and we ask now to bless us, our gathering. Bless the faith that you have established in this community under the patron saint of Saint Francis Xavier, the Catholic Church, Ganluan. Help us to work together as your disciples and bear fruits, fruits of spiritual blessings, so that we may always glorify your most holy name. And we gathered here to bless the community and the memorial stone as a lasting symbol of our faith, which is even stronger than material things. Let the faith be established and rooted in faith. We make our prayer through Christ our Lord. Amen. Mi guayna ban hulou kho. Ni guay tuang Jubilee tau hei lan patlou bam the. Mi guayna ban daina hulou da kho. Meic guayna khang ai ruina pa kailou puni the. Saint Francis Xavier Catholic Church, Gangluan 1, Golden Jubilee, 1975 to 2025. Theme: Great is Thy Faithfulness, Lamentation chapter 3, verses 23 to 24. Blessed and unveiled by Most Reverend Dr. Linus Nelly, DD, Archbishop of Imphal, Manipur, in the presence of Reverend Father Khengthailung Nicholas Kamei, Parish Priest, Saint Vianney Parish, Gangluan 4, Archdiocese of Imphal, 10 January 2026. Meic guayna taw thu pu guay ruina huay tei kau patlou nana, ni guay tuang chakhwang swmei bishop ti hei gate zat tei duang patlou kani thei ready sw khang entrance mass hu tei mass hu tei kumna ready swlou dana the. Hello. Kumna pu guay tei ruina huay tei, traditional hu huay tei, kumna kau sina kaulou kan the. Tau thu aniu guay tuang Solemn Jubilee Mass tei kahouh mak khou aniu guay tuang Fathers nunc khatni aniu guay tuang chakhwang swmei Bishop ruina Mass tuang puan hei piu mak khou lu hei leaflet tei makmei gang tiki ni MC guay hamhmei thei volunteers guay hei zatlou o.